Halo bro-broci semuanya, gimana kabar kalian? Semoga kabar kalian baik aja ya. Dan semoga kalian diberikan kesehatan dan diberikan rezeki yang berlimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Oke broci semuanya, jadi sesuai dengan judul videonya, gue bakal ngasih tahu bagaimana cara menghilangkan noda yang membandal, yang ibaratnya banyak karatannya gitu, dan mengkilapkannya seperti baru lagi. Terutama untuk yang berbahan metal polis, perunggu, krum, dan perak. Krum-kruman kalian yang di motor kalian nih, misalkan karatan atau enggak udah mulai kusam, itu bisa broci dihilangin dengan cara ini. Jadi kalian tonton sampai habis, jangan di skip, pokoknya dari awal sampai habis bagaimana cara penggunaannya dan bahan apa aja yang bakal dipakai. Dan sebelum untuk gue jelasin bahan-bahan apa aja, kalian jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe video ini, dan share video ini ke teman-teman kalian jika menurut kalian video ini bermanfaat. Oke, langsung aja. Jadi di sini bahannya ada 3 bahan. Bahan utamanya yang pertama yaitu ada Autosol. Ini Autosol ini kalian bisa dapatkan di toko aksesoris motor, di toko material, dan di supermarket terdekat seperti Alfamart, Indomaret. Ini tampak depannya ya, ini tampak sampingnya, tampak belakangnya. Di sini ada penjelasannya bahwa Autosol ini khusus untuk membersihkan dan mengkilapkan logam, perak, kuningan, perunggu, krom, aluminium, nikel, dan lain-lain. Ini diproduksi oleh PT Megasari Makmur. Di sini beratnya 15 gram. Di sini ini Autosol ini mempunyai 3 macam ukuran, yaitu yang paling kecil 15 gram, paling sedang itu 50 gram, paling besar itu 75 gram. Harganya pun berbeda. Yang ini 15 gram ini sekitar 15.000, yang sedang itu 50 gram itu 25.000, dan paling besar itu sekitar 55.000. Harganya tergantung di daerah kalian masing-masing ya, broci. Oke, lanjut. Ini ada amplas. Oke, ini ada amplas. Amplas ini kalian bisa dapatkan di toko aksesoris motor atau toko cat gitu kan. Harga per lembarnya ini 5.000, dan ukurannya bebas ya broci. Nah, tergantung tingkat keparahan nodanya, karatnya gitu. Oke, lanjut. Di sini ada kain. Kain ini sebenarnya apa aja bebas. Cuma di sini gue pakai kain 2. Kenapa gue 2? Karena di sini tekstur dari kedua kain yang gue punya ini beda. Yang putih ini teksturnya lebih halus, yang ini bertekstur halus juga, cuma ada teksturnya gitu lah. Sebenarnya kain apa aja bisa. Mungkin broci semua punya kain cuma 1 doang misalkan ya, nggak masalah. Oke, jadi kita lanjut aja ke tahap cara penggunaan. Oke bro cuy, jadi gue udah di motornya langsung nih. Gue bakal aplikasikannya di bagian CVT sini nih. Kelihatan dari sini kotor banget, parah, apalagi di dalam sini nih. Sebelum kita mengaplikasikannya, gue bakal copot baut filter udaranya, karena gue bakal bersihin di dalam sini, otomatis mengganggu kan gitu. Dan kedua, bro cuy harus bersihin dulu, minimal di lap lah gitu kan. Mungkin ada debu-debu gitu, broci lap dulu nih, yang bakal broci autosolin gitu kan. Dilap, dibersihin dulu biar debu-debunya hilang dulu gitu kan. Oke, langsung aja kita aplikasikan. Oke broci, jadi tadi udah gue copot ini bautnya.
Dan ini jadi nanti sistemnya gue angkat gini aja, maksud gue copot, jadi gue angkat gini, gue bersihin sininya. Dan tadi udah gue lap juga, udah gue bersihin pakai kanebo gitu kan, udah gue bersihin, debu-debunya udah nggak ada, biar nggak ada. Selanjutnya bakal kita mengamplas itu. Kita bersihin karat-karatannya nih, ini kelihatan ya bro cuy tuh. Nah ini kita amplasin dulu gitu. Oke, langsung aja. Oke bro cuy, jadi disobek dulu amplasnya, kita buka atau soalnya taruh di tangan bro cuy, nih ya, taruh di tangan. Terus habis itu bro cuy langsung taruh di sini nih, kita ratain ya bro cuy, kita ratain mau di mananya dulu, kita aplikasikan amplasnya. Oke bro cuy, oke bro cuy, jadi gue taruh di sini ya bro cuy. Oke, langsung aja kita amplas. Oke bro cuy, jadi tahap amplasnya udah ya, kita nunggu tempat nih tuh udah. Dan sekarang tahap detailingnya, tahap finishingnya yaitu menggunakan kain. Di sini gue ada 2 kain. Oke, kita pakai kain yang ini dulu. Oke bro cuy, jadi udah kelar proses pengerjaannya. Jadi ini hasilnya, bisa dilihat sendiri gimana. Mantap. Pokoknya jangan lupa like, comment, and subscribe, dan share ke teman kalian video ini jika menurut kalian bermanfaat. Dan tekan loncengnya supaya nggak ketinggalan video gue selanjutnya. Oke, see you next video.